Alright, hello guys, it's time to roll again. Well, I said yesterday that I'm gonna come again the same day. Well, I lied, and what you gonna do about it? Well, nothing probably, because nobody watched me, so I don't give a damn. The only thing that's important is that I'm having fun with this game, and I wonder if I missed anything in this area. I don't think so. Oh, hello. Rapid shot. How to quickly correct yourself. Oh, and just behind the save point there's another chest. Well, that's riot. And that's definitely not... is it really different? So it's a little bit less of this and then a little bit more physical defense. Yeah, I guess that's alright as it is. Now we can go on. I wouldn't say that we're gonna lose anytime soon. なかなかやるじゃない。強くてごめんなさい。The amount of water we're getting is not that crazy high. ジタバタするなよ。飛ばしていきますか。次どいつだ。なかなかやるじゃない。終わりだ。Not really crazy amounts of XP in here. Although there should be some level up nearby. Ooh. Double encounter with no healer. ふう、勝利のポーズ。So, what are we gonna find in here?Seems that all the chests are somewhere on the sides. As far as I remember, the dots are best XP.月星人、あらあれ
勝利の合図、いき力の合図。Any more starfighters? Oh, there you are. ジタバタするなよ。月星人ボタンを呼びしょ。セグレットゼロ。飛ばしていきますか。ここに白くて三日間その微笑みを我らに。次どいつだ。考えるのは時間の無駄。ブッダ。ジタバタするなよ。飛ばしていきますか。次どいつだ。決定。次どいつだ。その声は決定。次どいつだ。なかなかやるじゃない。勝利の合図、いきます。Come on, just one more would be nice. Perfect. あっという間に全滅させる。次どいつだ。And the last one.揺れてます。どこ見てるの？私ももう少しあれば。I love the double minions.調子に乗りすぎたか。And that's the end of the night.Guys, I'm really not interested. ぶっ飛ばすからね。進撃行くよ。残月。いざ勝利。あどけない感じの弱めで。残月の弱めで。
かなか。こんなのどうです？先を急ぐぞ。Let's get back to the strategies. So, moderate. Let's edit. So, okay, Estelle. Same enemy as the player. Well, that makes sense, so it's gonna be faster. Take a distance between the enemy once HP is below 25%. That makes sense. TP use arts, but do not let TP drop below 25%.Makes perfect sense. Action. Estelle is supposed to focus on recovery. Beat the magic arts. Evil actions up to character. I'd say that would be for the best. Position pre-move. Keep formation. Yeah.Still, actually, should keep distance and Rita should keep distance as well. Pre-move. Item up to you. It as I will. Use at critical moments. Okay. What is FS? I'm whenever there is a chance.And whenever there's a chance. Although I'm not quite sure what is FS. Perfect. And now the item we should have something here.There's a chest. お？何やってんだ、おっさん。よー、ほら、そこ、なんか変な生き物がいるな。
なんだ? It's a human being. It's Patty. Yuri なのじゃ。びっくりした。そりゃ俺のセリフだ。まさか砂の中で宝探しか。ご名答なの。これなんだ。アイフリードが隠した宝なの。これが？でもよく砂の中の宝物なんか見つけることできたね。冒険家の勘はイルカの右脳よりも鋭いのじゃ。勘？非科学的。あら、侮れないわよ勘って。まさかそれか、探してたお宝ってのは。違うのじゃ。これはお宝を見つけるのが目的ではないのじゃ。記憶を取り戻すです。そうなのじゃ。そのためにはじいちゃんのお宝のマリスステラを見つけるのじゃ。んで、まだその記憶とやらは戻って、うん、そのようなのじゃ。でもうちの旅はまだまだこれからなのじゃ。立ち直りの早い子だね。あら、私はそういう子の方が好きよ。お、俺様もそうだけど。ねえ、こんなところでおしゃべりしてたら行き倒れになるわよ。だな。バティも一緒に行きましょう。ん、宝探しの続きがあるんじゃがの。 No, you need to level up to be useful. ごちゃごちゃ言わないでついてくる。 And so Patty joined. アルフとライラのご両親見つかりませんね。これだけ砂漠が過酷となると無事かどうかも難しいんじゃないの。このクソ暑い中でそういう気のめいるような話をしないで。こんなところに嫌がる人を放り出すなんてひどいよね。まったくだ。ま、人の心配できるうちにとっととガキたちの親を探そうぜ。はい。We need night.That's exactly what we wanted. Any stars? Ah, my first viewer. We'll see how long he lasts. Haijo, haijo! Danke! Shiroki-ten, you're going to be a good one.Bad star.Okay, two more enemies and we're done. Hey, 1800 XP, thank you very much. And a level up. For the doggo.確実に仕留める。覚悟しな。ゲソ名人。It's hard not to have the mixed feeling about this desert. At night, you get amazing amounts of XP, while during the day, it's just a struggle. Come on, more stars. There is a star.という間に全滅させる。攻撃。攻撃。
その誇りを我らに。It seems that the fights are now way faster since I've changed tactics, and everyone is attacking the same monsters as I do. Since it's day again, we can continue. とても重大な話があるんだけど、キグネ、私も言いたいことがあるわ。早く砂漠を出ようよ。それしか言うことないの？もっとこの暑さと砂だらけの風景を楽しんでだな。無理です、絶対無理。早く砂漠を出ましょう。早く出ようぜ。トゥチャスジュディスちゃん、早く出ましょう。おい、情けないね。戻るか進むか選ぶのは早い方が良さげ。 Of course we press on。油断は禁物です。派手にぶっ飛ばすわよ。I really don't enjoy flying enemies. I was wondering if we'd ever catch it.Eventually. He's not fun. He's flying again. ほれぼれする動きね。終わりだ。オーラカード。Okay, come on, buddy.The glowing ribbon. It definitely doesn't look like tentacle. No, thank you for the glowing ribbon. But if I read it, Saboten to Takarabako, Sora to Kaze to Taiyo to.延々とそれだけね。かえって見通しが良くていいや。強がりもいいけどさ、おたくらもう大丈夫じゃないわよね。見通し良くても迷子になる時はなっちまうわよ。迷子になんてなってないわ。でも確かに
探し物を見つける前に俺たちが探される身になるのはごめんだわ。はあ、でもここで引き返すのも尺ね。戻らないとヤバいかも。そろそろ何とかしないとヤバいんじゃない？確かに何とかしないとヤバいが、おさんが元気なのは納得いかん。あそこにいるのは。行くぞ。A safe point。 大丈夫？楽になりました？ああ、妻は？この人かな。まだじっとしていてください。水を。Use that bar water. Ah, 生き返るな。潤ってきたわ。ありがとうございます。あなた方のおかげで命拾いをしました。そんな。安心するのは生きて帰れてからだ。何？なんとかなるのじゃ。この状況でそのセリフ言えるなんて。お礼を。と言っても今は何も持ち合わせがなくて。ああ、いいって言ってそんなの。いえ、そういうわけにはいきません。ぜひお礼にマンタイクまで取りに来てください。マンタイク？あなたたちもしかしてアルフとライラの両親かしら？ Obviously they are。 ええ、そうです。もしかしてマンタイクであの子たちに。ええ、会いました。お父さんとお母さんのこと心配してたよ。探しに行こうとまでしてたわ。ああ、こうしちゃいられない。早く戻らないと。焦らないで。二人だけで帰れると思う？それは無理です。ちょっと落ち着いてね。そうなのじゃ。少しこの辺り。ちょっとパティ、それは落ち着。And there's the big bird, is it? こんな砂漠に? Bird is the word. 鳥? 近くない? この先みたいね。ようやくご対面か。干からびるとこだったぜ。お二人も一緒に。あ、つかず離れずでな。戦いになったら邪魔になる。Just for the sake of it. Big birds are not really trustworthy. パーティ、足元危ねえぞ。おお、危機一髪なのじゃ。ラピードは教えてくれてたんじゃな。ラピード、パティには懐いてます。どうして？ラピードは子供好きだからな。タイよりもピッチピチなうちにメロメロなのじゃ。私に足りないのは若さだったんですね。いや、確かにパティは若いけど、なんかおかしくないか？痛くしないでね。月星人、月火天照人、スプレー星人、月火天照人。戦闘を阻むために、あれは月火天照人。ゆっくり
お眠りなさい。But we have a very convenient save point that reheals. Haijo, Haijo!本気だ、見せるわ。武星人と変熱変熱さあ電化天使核でできて、あどけなき虹の戯れ、シャンパーン、シャッケンは報酬月主へ、トラクラビームさらに愛の残念、不滅の悪魔圧倒する、残月へぇ終わりだ。あら怖い顔はゆたうよ、月星人ヒットゼロ、風月、怒りを手先に、全てを守る障害を貫く、この砂漠にはまだお宝が眠ってる気がするのじゃ。じゃあフラフラしてるとはぐれちゃうよ。じゃあお宝の匂いが。ラピードにもわからないお宝の匂いだなんて、パーティーどんな話してるの。鼻ではないのじゃ、勘なのじゃ。お宝の隠し場所はなんとなくわかるのじゃ。勘だけで砂漠まで来ちゃうなんて危ないよ。うちの勘は百発百中なのじゃ。百発百中なら億万長者になれるかもね。欲をかくと身を滅ぼすのじゃ。パーティーには言われたくないかも。簡単そうですね。肩の力抜いてね。One level up might make a big difference, because like right after this location there should be some boss. At least I think so. Yes, night. Now just find some stars and perfect. Those are the best XP. Poor little fellas. Hundred XP, thank you.それだけ。
先を急ぐぞ。ダブル。すぐ楽にしてやる。飛ばしていきますか。あらあら、それだけ。総流連が抗うことに抗うことに下だファーストエイド総襲撃たちよ、簡単ね。力だね。Maybe one more star before day.Okay, so how are we doing? Rita could. It's nearly 3000 XP, so it's not worth it. We'll just go up north. Restoration. Save for the sake of it. And we can go on. Oh god, I'm not interested in fighting you guys. ほら、やろうよ。Okay, let's see that conversation. ほれ、ラピード、おでんなのじゃ。おいしそうですね。やっぱりおでんの中ではゆで卵が最高よね。何言ってんの、おでんの王様は大根よ。パティ、大根。ちょっと待つのじゃ。珍しいね、食べられれば何でもいいリタッチがそんなに気に入るなんて。それがおでんの魅力なのじゃ。でもおっさんもリタ姉も間違ってるのじゃ。何がです。おでんの花形は練り物なのじゃ。中でも白はんぺんが最強なのじゃ。はあ、最強ですか。ラピードも、私は美味しければ何でもいいですけど。何かおかしい。きよエローじゃない。ああ、声の調子が変わりやがったな。Just as nasty. What the heck is that? 気持ち悪い。おとりを使っての不意打ちとは卑怯な。あんな魔物は。魔物じゃないわね、あれは。魔物じゃなかったら何よ。ラピードがビビるなんて。逃げよ、こっちに来ます。やるしかねえってことか。あんたたちは離れて。なんだよこいつは。できれば関わりたくないです。みんな頑張んなさいよ。やるしかないよ。もったいないわ。もったいないわ。ほらデジマ連結ほえみよう。Okay, let's check what's the story with the HP of that thingy. 64,000. We will survive, I guess. Unless it's gonna do something really crazy. ふっ、言われなくなって、このものに与えるのです。
Over the limit. Just in case.飛ばしていきますか。倒しはしたもんの。もうえっと、しっかりしなさいよ。Wasn't too bad.Oh, come on, guys, you can't go on. Rita. Too much air in the air? Tsuboyaki, yori mo. Sasuga no hore sama mo. KoryaWho's gonna save us now? なんだ町カドスの喉笛の時の俺くって腹でも壊しやがれ。And the bear's gonna drop us in the oasis.Oh, straight to the bed, that's convenient. Toshiko, 天国ってわけじゃな、ここは。Somewhere we can save. And we can learn how to cook something.Nothing more there to find. You pass out by the town entrance. Alright. Leaving so soon, you're quite welcome to stay as long as you like. There's something written here. Cecile. Whatever.おはよう。おはよう、さんのチューはいらんかの。あ、ユーリ、もう大丈夫ですか？お前らこそ大丈夫なのか。ええ、とりあえずは。俺ら砂漠でぶっ倒れたよな。それがなんで町にいるんだ。誰かが助けてくれたようだけれど、誰だかわからないんです。あんな砂砂なところを通りがかって、うちら全員を助けるような奇特なやつは誰かの。見つけ出してお礼しないとね。助けた夫婦は私たちと一緒に町に連れてこられたみたいです。見たいってことは、あの二人も命の恩人は見てないの？彼らも気を失っていたようね。今あの二人街を見て回ってると思うわ。そういえば
あれは幻だったのかな。何のことです？いや、気を失う前にカドスでエアルの暴走を収めたあのでっかい魔物を見たんだけど。本当ですか？ああ、見てないのか、エステル。うん、私は見てません。だとすると、That's quite a lot of people on my stream. 多分。魔物が私たちを？まさか。幻か？で、ここはどこでなんて町なんだ？それは優しいおじさんが調べてくれているわ。優しい？ああ、おっさんね。結界がない変な町。砂漠の巨山部は無人地帯だって聞いたことがあるんだけどな。リタ、カロル、こっちです。それは？さっき砂漠で襲ってきた魔物が。あの魔物に羽なんてなかったけど。フェローの羽ね、それ。でもどうしてフェローの羽をさっきの魔物が。さあ、わからないことばっかだね。お帰りなさい。なんで俺が調べに行かなきゃなんないの。私が行っちゃうとあなたとエステルたちを置いていくことになるでしょ。危ないって俺様が。さあ、どうかしら。変なの。まあ、危ないおっさんでも結構だけど。どうやらここが用無限って町らしいぜ。幽霊船の日記にあったあれ。え、ここが。魔物を退けるためにクリアシエルが必要っていう町。なるほど、この町結界ないものね。だから魔物を退ける方法ってのを探しておったのじゃな。でも、あれは千年も前の話でしょ。 Well, better late than never. ああ、それに結界なしで暮らしてるなんて妙だ。そうだよね。じゃ、町の人にクリアシエルの箱を見せて話を聞いてみてはどう。そうですね、フェローについても何か聞けるかもしれません。だな。気がする。おいおいおっさん、大丈夫かよ。いや、鐘の音聞くだけで興奮してもういかんのよ。な、そのジャラジャラやめて、カロル君。なんだよそれ、勝手にしてろ。それにしてもたまったね。ああ、こんだけあったらパーッと使うと気分良さそうだな。ダメだよ、まだまだ貯めるんだから。おっと、さすがは少年。将来ブレイブベスペリアのアジトを買うために貯金だな。え、そんなこと考えてなかったよ。ただお金が貯まっていくのって気持ちいいよね。知っているかい少年、そういうのを主戦度っていうのよ。男は酔い腰の金を持たないもんだ。全部パーッと使っちまおうぜ。おいおい、それはもっとダメよ。まったくバランス感覚悪いわね、おたくらは。じゃあおっさんはどうすんだよ。おっさんに投資してみな。ギルド直伝の秘術で10倍にも100倍にもしてたな。却下。How do people summarize? Isn't it pretty here with all the flowers blooming? You came from across the sea, must look so tired. You've been on a ship for a long time, yes? What? No? Blast here, what's that?その箱、
この箱について何かご存知なんですか？その箱はロンチーの持っていた。それをどこで？アーセルム号って船ですよ。美しい方、知ってるのかい？ええ、あなた方アーセルム号をご存知なんですか？ええ、偶然海で見つけて。ロンチーに会いませんでしたか？あ、ロンチーってどちらさん？あ、私の恋人の名前です。すみません、突然で。恋人？ジェーカロル君、お題。まったく。僕たちが見たのはその船の方だけなんだ。そうですか。あなたの名前を聞いてもいいかしら？あ、私はユイファンと言います。アーセルム号の日記にあった名前ですね。同じ名前の子孫かな。あんた、クリアシエルって知ってるか？魔物を退けるものらしいんだけど。結界を作るために必要なものだと坂人様がおっしゃっていました。まさかその箱の中に？はい、私たち届けに来たんです。そうだったんですか。Conveniently she's got a key on her。 箱を貸してもらえますか？うわぁ、これがもしかしてクリアシエル？みたいね。ピカピカキラキラ、海面で瞬く夜光虫よりも綺麗なお宝なのじゃ。で、さっき言ってた坂人様って誰のことよ？坂人様は砂漠の向こうからいらしたクリティア族の偉いお方です。クリティア族の？結界を作るってことはブラスティアを作るってことよね。ブラスティア？でも今の技術じゃブラスティア作れないでしょ。それを作るやつがいるの。見たでしょ、エフミドやカルボクラムで。その坂人様とやらがあのめちゃくちゃな術式のブラスティア作ったやつじゃないでしょうね。ごめんなさい、私よくわからないんです。とにかく結界を作るためにクリアシエルが必要だって坂人様がおっしゃって、それを探しにロンチーは旅に出て。もう3年ね。そりゃ心配するわな。なんかいろいろ話がおかしくない？なんだか話が噛み合ってませんね。千年の間違いじゃないん？それじゃあ彼女何歳？3年前にも千年前と同じことがあったのじゃ。歴史は繰り返すとは言うけど、それはどうよ。その坂人様、この町にいるのでしょ？え？あ、はい、町の一番奥の家に。坂人様という人に話を聞いた方が。そうかもですね。それじゃあクリアシエルを坂人様のところに持って行っていただけますか？ええ、もちろん。じゃあすいません、お願いします。じゃあ行ってみよう。Alright, there's something really odd happening with the sound in the stream, so just give me like 5 minutes and I'll be back. Definitely want to play some more, so...